Kardom, pini News Fast Karbi Anglong abirta kethanji abangpi nelimen Sami Birti Kramsapi, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Rongtengkri LP School along a-teachers kedamde arjuding klui aphisi lo kepathan, lapuson chokma nanglitum. Theri niphai sirkep arni CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri damji adim News Fast Karbi Anglong pen kahumri dam. Augustine Hanse ahin pen kedamtang niphai phli arni Pramod Timung lapen Christina Teronpi ahep me kecho pen kerap kepajar dam. Hurry, hurry, hurry. Admission is going on in Saint Anthony's School in Nagaon, a school that is running successfully for more than 30 years. A school that provides a lot of well-organized facilities such as AC classrooms for classes 6 to 10, attached with hostel and day boarding, smart classes for classes 6 to 10, facility for study tour, games and sports, beautiful cultural activities, and much more. The school provides well-educated and highly qualified faculties. Also, the school has achieved 7 rank in the board exam of SEBA. So, without wasting your valuable time, you may come to Saint Anthony's School, North Hypergaon, Kharampati, Nagaon, or you may contact for any queries at 9435063145. Non birta angton pen arju-ik sinang. Rongthengkri LP School along a-teachers kedamde arjuding klui aphisi lo kapethan, lapuson chokma nanglitum. West Karbi Anglong Socheng Block under Jirikindeng Teacher Gathering angkang kaparlo Rongthengkri LP School thanbang ningkan hini lo kejoining dam ke. Tebon setame alangli chiklo ejon pen nini lapu-anchot kedam pusi nangpachinidun. Lapen midday meal a-an ta asomar atum cholongle pusi nangpachinidun. Lapen nonke detpi along ke quality education kasemar ponji pu along ke Karbi Anglong adangpi along ke tangka maha kipi pen kachepalong asakuri pu pen pherangke atum aphan anta aman pipe pen nangtum kopilo nangkeklem thekpo, lapu-an set nangkethakdundun. Lasi Dipen Nath pu teacher aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kopisi keklem pon thekji ma ke mo aporsi nangthanpo pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjedun alamthe arju-ik sinang. Kardom, nelimen Biren Rongpi. Nangtum dak nangkahumri thek apot choro lo. Lasi laso sar vang ma vangve ma, koson ma keklem kedam pu alamsi nangtum ta kevang nangkehumri lo pu. Ahokpet alam thanpo. Ahokpet alam abang ke laso sar aphrang vlog check buchuchi ne ako ke chiklo ejon pen patai hini ba patai isi an si chevang chok, labang ahok alam lo. Lapen non aphi laso alam vlog check pu alam charjulong pen thu ke chevangve laso dak ke, la osomar student atum aphan le arju ta chini, lapen rong aso aphan le arju ta me, labang ke thantap pelo neli ta. Amen pilo labang? Dipen Nath. Dipen Nath. Konat school lo ha? Rongthengkri LP School, Mukendur. Mukendur, ne? La nelitum arjulong ateng pulote aphrang anta vang-e. Lasi neli ahok alam thandet si neli lo. Ahok alam lo ta. Bang pen ne busang thak bachi rui thot le thot lo. La vlog check buchuchi ne ako ke ahok si than lo che. Chevangve, mane chevang, hapta rui pen anisi, la nini, lason si chevang. Lapen vlog check pu khobor charjulong pen ke to chevangve. Ahok si than apot. Ya. Ke an piver ma la? An abang ke laso dak abang la, alangli sar abang accident det pu ma sang endun tong ne det pu ma si pi longledet lo laso dak ke. Patu Bristibar, Sombar malom lam chedam lo. Block chairman abang tang nangle thu thedet lang, mo nangle te pachu aphrang apot pen non akimi apot nangpi rapet pu pusi nangpudun thu. Nangli mada pi hai klem ya? Neliphan laso sap nangchingki lo hajira dun tha pu system he. Ma laso pi hajira kedun system keklem do. Augustine Hanse ahin pen kedamtang niphai phli arni Pramod Timung lapen Christina Teronpi ahem me kecho pen kerap kapajordam. Bang sarlamthe kipu ason jirpo ta me nangji, anta me nangji pu asarlamthe asonsi rat akam ta klem nangji, rat akengri alam ta arju nangji. Ok pran mesen ako ke tovar chetonglok aling ta jirpo. Bonseta halahai ajirpo jirpi ke tovar ebeng aphan chot. Keduk kesung mekkri meklang ahut komatsi ekerap ma lahenlo kai ajon ajirpo jirpi lo. Lapuson thakthaksi pini There niphai 6 arni Socheng Amreng Border Development Committee ameiphu akehai Augustine Hanse methang ari archim pen hem me kechodet adim humri damsi kerap pajirtekan. Lapen Karbi Anglong kethe keding lapen Amreng Constituency EM Rina Terangpi aphan ta choningri pisi kerap kapajirji aphan ningripi. Lapuson keduk kesung ahut kerap dunthek apot kesung kephodet Tapat arong amekar Pramod Timung lapen Christina Teronpi ahin pen ning kangsam alamthe chepaklangdun. Lapen alangli keklem kedam akam along anta ahirjume hangpidun. Tapat pen Barnabas Bey, News Fast Karbi Anglong. Aphrangsi abangke News Fast Karbi Anglong atum aphan ning nangchingduklo, nanglitum non apor keme nangchetongdun apot. Lasi non neli kedo ke ladak ke Tapat arong lo, lapen ladak Tapat arong ke Hamren pen kahelo kilometer 35 do. Lasi alanglitum la non labangso adim labangke alangtum ke lake Teron Gaonbura amekar atum lo, alangli men lake Pramod Timung lo, lapen pu abang alini ke lake Christina Teronpi lo. Lasi ningduklo, labangso abirta kelong pen, athe kedamtang tarik 4 arni, dak non la March achiklo, 2026. Labangso porphai baji 1 homoi dak kosonson pen lone, me kodak pen ame lone, setame alanglitum hem abang me chopidetlo. Lasi labangso adim abangke alangtum aphan ta ningduklo, non hem bolong jong bosi ladak ke hajar ason ta do-iklo. Poisa tangka pen danglok, peri pen danglok, kadokave kenangji an tame chopithailo. Muthe non isi dolang abangke non la itum Bharatiya Janata Party pen kipi non labangso ahemso ihum veren ke basi pila. Lasi non ladak nangkahumri dam abangke to hayat non setame, alangtum hayat non ta party along tame, konodin, komantu din pen ta dak BJP alongsi alangtum kam nangklemdunbom. Lasi ningduklo neli ahin pen ta, lasi ason avedet setame methang party ayo pusi vang-iklo. Lasi neli ahin pen kachiningri abangke ilitum dak 9 nong Amreng MAC constituency, ilitum a-EM Sangpi Rina Terangpi, alangli ahin aphan ta la kerapji aphan chiningrilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei, alangli ke hime jangre pupe, keduk kelak pupe, khei dhorom pupe pen alangli kelang pa ke pangbar un abang lo, itum kachinghon-ai, itum asar Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan ta chiningrilo, je alangli ahin pen setame ko-an ma alangli ning kangsam setame labangso hemtun aphan kerap piji aphan chiningrilo. Athe ladak ke border ta border lo, Meghalaya border, West Jaintia pen kedai sap lo, kedamtang an tame lahai kaphere kathere kepho an ta kalilang, non abang ako ahem ri tame chopithulang, lasi neli ahin pen ta ningduk si paklangsi pini adim an neli ta nangpale-iklonglo. Mane, non alangli pada, mane khubor kari long paramatsi alangli vanglo, an alangliphan chorolo, nelitum ahin pen ta. Mane asap surat seta nelitum aphan kerap pijir ponlo. Mane neli ding aklong pen nelitum hem si an ta ning. There niphai 9 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri damji adim News Fast Karbi Anglong pen kahumri dam. Non kevangji niphai 9 arni Team Karbi Anglong pen Amreng constituency kaparlo Moriap ahavar kahumri damji adim ko-ansi kekim kerang lapen ko-ansi sai angdeng ketang ma lapen hadak kedo arat ko-ansi kedo kethak kejoi lapen kesung ma lapen hadak arat kopisi kar-i lapen kaningri ma klardak alamthe kapachiniji aphan News Fast Karbi Anglong apherangke Barnabas Bey ahin pen Moriap ahavar humri damsi hadak kedo penar akorte lapen angjir lapen klimsomar atum pen chingki chethan dam. Non amat hadak kedo arat mesen kejun alang ave lapen kacharli ahem mesen ave. Sonsi prekjam katikuk ason do-olang pusi rong asar ahin pen pherangke atum kahumri dam ahut lamthe chepaklangdun. Tangte non alanglitum nahok damdepin lapen apor padamdepin pen hadak arat kaningri alamthe arjusinang. Kardom. Tapat pen Barnabas Bey, News Fast Karbi Anglong. Mate penap thik lo. Itum kachinghon kehai Doctor Tuliram Ronghang ladak Amreng constituency along nangkahumriji adim si non ilitum news fast pen arjaplo. Non la neli phi kedo labang ke pandal lo, non 30% ke non tangponlo. Lasi isi ning arong abirta lo ladak arat aphan pusitame arjiding klui pen komatlo Karbi Anglong CM, komatlo MP, MLA, alanglitum ladak Moriap ahavar mate ladak kedo apanar atum alanglitum ta ketheklong kangtung lapen ke kachini kangtung lapuson alanglitum arjiding klui pen akemang lapen arjiding klui pen akar-i non kevangji niphai sirkep arni abang ke itum kachinghon CM aphan pusitame ladak arat lapen ladak havar arat pusitame alangliphan theklongpo, alangli pen chingki longpo, chethan longpo, ladak arong akesung, ladak arong kenangji akar-i an pusitame non kevangji niphai sirkep arni abang ke itum theklongpo. Lasi ladak arong pusitame alangli mentusi kevangji ma lapen alangli mentusi nangkahumriji ma pusi kaita tovar cholangdinglo lapen ke kaita inghong phrongsi dolo. Lasi ladak lo, lasi kadokave ta bang-iknon lapen alir alon chipidun nang. Non 30% ke tanglo, lasi dak apendel pusitame ladak thepik lapen apendel pusitame ladak langmepik. Lasi lam do-an, lun do-an pusitame labangso ahongjai along le chethan nang, chimum nang, lapen ke ephrang kevangji keklem kedam ason an pusitame nelitum ladak le bidi sore chepachoi lonang. Ansose Karbi Anglong along kapachingthur amo, ansose Karbi Anglong atok ano along kemesen lapen monsam kedoji aphan labangso ahongjai along le ilitum chingki-ik nang, chethan-ik nang. Lasi apor panhok hepin pen non kevangji niphai sirkep arni abang ke ladak Amreng constituency kaparlo Moriap along kadokave kebe kethi sarphu sarphi an sitame nangchetongdun pen alir alon nangpidunpo pusi ilitum News Fast Karbi Anglong pen itum ladak adim anvangsi Karbi Anglong arat aphan birta pangdak pilo. Ladak ephrang kevangji alangtum atur lo, mate ladak arong aphan nongnam keme kevanpiji atum lo. Lasi ilitum alangtum aphan kechetheklong pen hedi sining chingsam-o lasi. Je, lahai ta nijerpo saidelo mate di puta dolo, hapu ni theta do. Dak kevang ma nijerpo si chelongthu rat lo lasi non chocolate pina. Khublei chibun. Ong khublei chibun. Khublei chibun. Oh. Sida teng mo. Hok, teng mo. Ito kan sambriak ke kena kena bayar re. Tahu memang. Te kejung le yo re, ke umbam umdi le yo re. Mangni pal wa chitom wa nge wa khan wa chitom yo. Kejung sem le emre. Kun yung temen le emre wa chenang emre wa eh. Tepan sa sorkar le tip re, emre wa ba tip. Te emre wa tip lai, te phi le poi re, te i le tip re lai yo. Hini thau thau. Poi phi te ong te i le tip lai cheprak. Hini thau thau da poi yo tu, Rina Terangpi bo poi re mo hini po. Pohing te, chisin nang sibet. Tu bidik. Yo. Namte. Te hini ya klam yo re. Sidak nelitum dak arong pen pusitame non nelitum alamthe arju pon longlo. Alanglitum ke ladak kechomang arong apot nelitum Karbi pen arju thekthedet tahai, bade arju thek atum do tahai. Si muhet jong ladak arong pen nelitum aphan lamthe nangchepaklangdun ateng ke lasonlo. Dak ningkan pharo sose arong pusitame pini arni an pusitame ladak sorkar pen kerap ahem lapen ke lang lapen ke me lahai ke non anta dak facility memepin lang pusi alanglitum pen nangchethandunlo. Lapen ke non mar ladak ke LP school ta ave. Ladak arong pen osomar atum kacharli damji pute kilometer ingkoi thomkep mate Langhemphi mate Rongpangbong. La-an ansi alanglitum A amek kethekji aphan, B amek kethekji aphan, 1, 2, 3 kethekji aphan, alanglitum a-futures aphan amek kachechar thekdunji aphan alanglitum kilometer 30, 40 sose ansi alanglitum damsi hadaksi charli dam longji, lun lam pen chenglok angton an pusitame alanglitum hadak dam pen ansi charli longji pusi non alanglitum ladak rong ahin pen pusitame itum aphan lamthe nangchepaklanglo. Lasi lahai alam karjulong pen itum pusitame News Fast Karbi Anglong pen pusitame ilitum ningduklo. Athema itum lapu-an an kapaphe mate lapu-an an atok ano arong pusitame pini arni itum ladak West Karbi Anglong la-an adim nelitum dolang, pini arni abangke nelitum dak imek hini pensi itum ladak nangtheklonglo lapen nangchecharlo lapen ladak arong nangkele pen ahok ta ahoklo. Muhet jong nelitum tovar pen chenglok kejun alang lapen ke non amat ke nelitum ladak imek hini pen nelitum theklonglo, sorkar pen kerap ahem ihum nat ta nelitum theklongle, mo tovar vangbom ahut ta nelitum theklongle. Si non kevangji tarik 9 abangke ladak Team Karbi Anglong pen ladak Moriap arong adim nanghumriji pusi nelitum arjulonglo. Lasi mo halaso ahut kevang ahut ladak arong atum akar-i mate ladak arong atum akemang, school pen chenglok, me lang tovar angton kenangji an pusitame alangli dak chechak tekang pen nangklempipo pusi nelitum News Fast Karbi Anglong pen nelitum ningthelo. Lasi non kedamtang aningkan an alanglitum kemang akam, alanglitum kar-i akam chunchedet lang tahai, mate non kechunji adimsi dokoklo tahai. Tame prapjin pen ladak arong osomar atum ladak ke don 100 sose, mo heta nelitum nangthanlo, don 100 sose lapen ke arong ta thedung. Pulote ladak arong ta sorkar atum pen akerap ateng, mate sorkar atum kipi ateng ke kelong nangji ke ahok do binong ladak arong ta. Lasi tang itum Amreng along itum a-EM aphan pusitame nelitum News Fast Karbi Anglong pen pusitame thangpilo, ningripilo. Lapen ladak arong atum kaningri alam alangli dengpo pusi nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen ningthelo. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.